Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ cawˬ taˍ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha piˇ-oˆ, chehˇ sha cawˬ sha piˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh bon biˇ shiˆ biˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ November ha pa 4 nyi, shiˉ peuˬ 6 nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Peˍtruˆ ka naˉ, 2 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3, ka naˉ 9, 2 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 9, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ka tiꞈ te taˍ ve hk'e biˇ la tuˬ yawˇ naiˇ jaˇ lawˬ tehꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ka tiꞈ biˇ la tuˬ yawˇ naiˇ ve maˇ heˆ. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve pa taw, yawˇ nawˬ hui htaꞈ yeunˇ hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. G'uiˬsha hk'awꞈ nawˇ ma leh puiˉ. Awˬ yanˇ shawˍ teh ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, shawˍ teh ve awˬ yanˇ hk'a caˆ-e ngaˬ hui maˇ te g'a k'o, hk'awꞈ nawˇ leh ve yoˬ. Caꞈ poˍ ciˇ ve awˬ yanˇ, aˬ miˍ lawˬ ciˇ ve awˬ yanˇ, kanˉ ca shaˍ maꞈ ve, kanˉ ca taˍ lawˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ shu tiˍ taˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ leh awˬ nu laiˉ ceuˬ cawˬ le. Tiˍ taˍ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ k'o, maˇ te g'a k'o, hk'awꞈ nawˇ leh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chaw yaˇ shawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha shawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ chi maˇ g'aꞈ te k'o kaꞈ hk'awꞈ nawˇ k'awꞈ leh ve yoˬ. Suh mvuhˇmiˬ lo gaˬ-oˬ ve shaˍ hteˇ lonˉ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ leh-oˬ ve, a shaꞈ teꞈ htaˇ dawˇ hpfuhˆ cawˇ ve, chi pa taw shaˍ hteˇ lonˉ dawˇ hpfuhˆ ve chi a hk'e le hpehꞈ ve awˬ lawn, Luˉkaꞈ liꞈ hk'aw g'a mawˬ ve hk'e, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve tawˇ pa haˉ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, tiˍ-a ve awˬ yanˇ cawˬ ve, maˇ gu maˇ hehnˇ taˍ ve pa taw leh ve, leh k'o lehˬ maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ teˇ ceuˬ chi leh k'o maˇ g'a-oˬ. Chaw yaˇ awˬ pon G'uiˬsha teh taˍ piˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ tcuhˉ cawˬ ve, awˬ kaˍ cawˬ ve, peuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, oˇ ve peuˬ-a laˇ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ, G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ yanˇ maˇ peuˬ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui shawˍ taˍ ve awˬ yanˇ maˇ peuˬ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha hpawˇ lo awˬ yanˇ leh-oˬ k'oˆ ve chi maˇ k'awꞈ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon awˬ yanˇ leh puiˉ kaꞈ, G'uiˬsha chi hk'awꞈ nawˉ maˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ leh ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ yanˇ hk'a caˆ hk'a caˆ yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha lehˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh puiˉ k'oˆ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 1 te leh 46 hk'aw lo g'aw nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hkui teˇ hkui ca jehˇ hk'e ve Beˍtaˍniˆ hk'aˆ k'oˆ ve teˇ hk'aˆ cawˬ ve oˇ kaˬ lo, Maˍhtaˆ, Maˍriˆ, Laˍzaˍruˆ k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi shehˆ g'aˇ cawˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi chi yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve hk'e, yawˇ hui aˉ hk'aw kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui ca jehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh maˇ chehˇ htaˇ, Laˍzaˍruˆ naˬ jaˇ. Chi pa taw, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ leh ca kuˬ tcuh ve Yeˍsuˆ htaꞈ, Yeˍsuˆ chi maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ ve Laˍzaˍruˆ chi suh ve awˇ nyi gaˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Maˍhtaˆ chi ca haꞈ la ve, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ nyi paˍ chi maˇ suh-oˬ k'oˆ gaˇ ve, aˉ nyi suhˆ nyi maˇ suh sheˍ htaˇ, naˬ htaˇ gawˬ htaˇ Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ k'o, ngaˬ nyi paˍ maˇ suh-oˬ. Chi beuꞈ teˇ suh-oˬ, awˇ nyi gaˬ-oˬ. Taˇ dawˇ haˍ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi g'a k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve yonˍ ve yoˬ k'o, maˇ heˆ, chi teˇ hkui teꞈ tu la tuˬ ve k'o, Laˍzaˍruˆ suh kuiˬ lo k'ai leh oˇ lo tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo zuhꞈ taˍ ve Laˍzaˍruˆ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ haˍ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ nyi leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Laˍzaˍruˆ tawˆ la-o tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍhtaˆ dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo, aˉ nyi suhˆ nyi ngaˬ hui geh chehˇ laˇ hk'e k'o, ngaˬ nyi paˍ maˇ suh tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lawˬ hkawˇ chehˇ ve, ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ laˇ k'o, ngaˬ pa maˇ suh, ngaˬ e maˇ suh, ngaˬ viˉ ngaˬ nyi maˇ suh, chi hk'e oˇ hk'e maˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ nawˬ maˇ na yuˬ laˇ pa taw, chi beuꞈ ngaˬ pa suh, ngaˬ e suh, ngaˬ viˉ ngaˬ nyi suh tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ chehˇ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve kaꞈ nawˬ maˇ ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ sho k'ai ve, nawˬ ga laˇ k'o ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ maˇ sho-oˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ g'aˇ bon lawˬ chehˇ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ laˇ k'o, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ chi maˇ hpaˆ maˇ guiˇ k'ai-o. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ chi hpaˆ k'ai guiˇ k'ai-oˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve awˬ hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ hpawˇ lo chehˇ leh k'oˆ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍhtaˆ kaꞈ oˇ hk'e te nyi mawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ nyi k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo k'oˆ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ naˉ suh-oˬ k'oˆ ve pa taw dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Maˍhtaˆ awˬ pon kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon k'o awˬ yanˇ leh-oˬ laˇ k'o maˇ leh, Aˉ nyi suhˆ nyi laˬ kaꞈ Yeˍsuˆ yoˬ. Yaꞈ nyi laˬ kaꞈ Yeˍsuˆ, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi laˬ kaꞈ Yeˍsuˆ yoˬ. Ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha awˬ pon k'o awˬ yanˇ maˇ leh. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ka tiꞈ te taˍ ve hk'e biˇ la tuˬ yawˇ na-e jaˇ law tehꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ka tiꞈ te hk'e na-e ve maˇ heˆ. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve pa taw, yawˇ nawˬ hui htaꞈ yeunˇ hkanˍ chehˇ ve. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ leh chaw yaˇ ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ law. Na-e jaˇ, hteuˇ jaˇ, maˇ gaˬ la puiˉ, maˇ hpehꞈ-o hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui ve nyi ma leh ngaˬ hui ve awˬ yanˇ. G'uiˬsha hpawˇ lo nyi k'o, oˇ hk'e maˇ heˆ. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ piˇ sheˍ. Chaw hk'a peu-eˬ k'awꞈ daꞈ la piˇ sheˍ. Neˇnaˍveˍ venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve hk'e, chaw yaˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ piˇ sheˍ. Oˇ hk'e htaˇ, ciˍ yanˍ maˇ ciˍ yanˍ ve dawˇ nyi k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ hpawˇ lo chehˇ nyi leh awˬ yanˇ leh-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo nyi k'o G'uiˬsha awˬ yanˇ maˇ leh law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha hpawˇ lo nyi k'o awˬ yanˇ maˇ leh k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ na g'a tuˬ awˬ lawn shehˆ maˬ henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ maˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ leh. G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ yanˇ maˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh dawˇ law chehˇ ve chaw awˬ pon. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Aˍbraˍhanˍ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ naˉ, a shaꞈ teˇ g'aˇ hk'awꞈ gaˬ, awˬ miˇ ma kaꞈ 90 hk'awꞈ gaˬ, yaˇ hu yaˇ paw yaˇ maˇ heˆ-oˬ. Maˇ hpehꞈ g'a-oˬ, maˇ hpehꞈ g'a-oˬ. Chi pa taw leh kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a-oˬ tehꞈ dawˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ yaˇ miˇ Haˍgaˍraˆ geh kaꞈ teˇ naꞈ ca chehˇ tcuh ve. Maˇ heˆ law, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ chi awˬ, Haˍgaˍraˆ 90 hk'awꞈ, Aˍbraˍhanˍ 100 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ yawˇ ka tiꞈ piˇ a ve hk'e paw la ve. Yoˇsehꞈ kaꞈ yawˇ zuhꞈ maˇ maˇ ve, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ve caꞈ k'aꞈ yawˇ ve caꞈ k'aꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ peu laˇ ve, mvuhˇ nyi ha pa kaꞈ yawˇ cawˇ k'oˆ a ve, yawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ, yawˇ jawˇmawˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ oˉ k'oˍ g'a peu tuˬ ve, jawˇmawˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve zuhꞈ maˇ, maˇ hpehꞈ g'a-oˬ. Shu hawˇ caˇ ve g'a hkanˍ ve, shu ceˬ g'a te ve htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Maˇ heˆ law, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ zuhꞈ maˇ hk'e le, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ-oˬ. Aˬ miˍ bvuhꞈ hk'aw lo hkui sheh laꞈ sheh aˉ hkeh hpeh leh baˬ keu-oˬ. Daˍyeˍlaˆ kaꞈ hkui sheh laꞈ sheh aˉ hkeh tcuhꞈ leh htaꞈ shiˉ hk'aw hk'aw lo baˬ keu-oˬ. Leh-oˬ, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha maˇ ga piˇ g'a-oˬ. Ngaˬ hui dawˇ ve maˇ heˆ law. Aˬ miˍ bvuhꞈ hpu hk'aw lo shehˆ g'aˇ baˬ keu ve awˇ g'aˇ tawˆ la ve, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ geh teˇ geh chehˇ ve, aˬ miˍ shaˉ maˇ mawˇ k'o aˬ miˍ maˇ toꞈ k'oˆ ve, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ lo teˇ haˉ maˇ zuhꞈ aˉ ve Daˍyeˍlaˆ htaꞈ kaꞈ laˇ caˬ shiˉ teˇ hk'e kaꞈ maˇ cheꞈ k'oˆ ve. K'o G'uiˬsha ga piˇ ve laꞈ sheh k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ kuiˬ hk'aw g'a gaˬ kaꞈ maˇ leh, awˬ yanˇ hk'a caˆ yoˬ. Nawˉ meˍ kaꞈ yawˇ meuꞈ ve kaˆ ve pa taw, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo hpaw e ve awˬ hpawˇ kaꞈ suh ve, yaˇ kaꞈ suh ve, awˬ hkuiˉ ma shiˍ leh k'awꞈ la ngaˬ nawˉ meˍ taˇ k'oˆ laˇ, maˍ raˆ k'oˆ laˇ ve ngaˬ hk'aˇ jaˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ k'oˆ ve, maˇ heˆ law. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma lonˉ htaˇ htaꞈ cuˇ leh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la ve, awˇ behˆ g'a ve, Bawˇzaˆ hui leh awˇ behˆ g'a ve. Ca taw G'uiˬsha ve awˬ yanˇ chi maˇ leh, maˇ leh nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma yeˬ piˇ. G'uiˬsha hpawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve chi maˇ leh mehˍ. Awˬ yanˇ maˇ leh k'oˆ ve teˇ maˬ henˇ yuˬ kuiˬ g'a ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, maˇ leh oˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ maˇ leh. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo, Saˍ laꞈ taˇ shuˍ shaꞈ piˇ loˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ suh-oˬ tehꞈ Yaˇiˉluˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaˇiˉluˆ nyi ma awˬ pawˆ luˬ, chi feu feu hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ leh k'awꞈ la ve, aˉ hk'aw gaˬ leh suh-oˬ ceˇ k'oˆ laˇ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, Taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ ve yaˇ miˇ k'awꞈ te la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yehˬ hk'aw loꞈ e leh yaˇ miˇ ehˉ hk'oˆ laꞈ sheh taˍ leh k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve g'a mawˬ. Yeˍsuˆ chehˇ a ve k'o dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ, hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ law suh ve kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve g'a mawˬ ve yoˬ. Laˍzaˍruˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ve a. Saˍ laꞈ nawˬ chehˇ k'o ngaˬ nyi paˍ maˇ suh k'oˆ ve, chi teˇ hkui chehˇ a ve saˍ laꞈ maˇ heˆ leh laˇ yoˬ-ehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ yaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ co taˍ taˍ maˇ peˬ maˇ pa, suh peuˬ ve awˇ nyi gaˬ peuˬ ve kaꞈ Laˍzaˍruˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ a k'o chaw yaˇ hpawˇ lo maˇ hpehꞈ-oˬ leh-oˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ leh sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve hk'e awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ k'oꞈ e k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve chi awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e k'o, G'uiˬsha ga laˇ ve chi hk'awꞈ nawˉ maˇ leh. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 3 tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ lehꞈ piˇ ve. Ca taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Miˇsaˍpaˍ venˇ lo miˬ tawˍ kuiˬ lo hpoˆ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ ca te luˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Saˍmo-eˍlaˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, Nawˬ hui G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ nawˬ hui Aˍshaˆtaˍrehˆ g'uiˬsha, Baˍlaˆ g'uiˬsha, shaˉ hoꞈ htaꞈ hk'a peu-eˬ baˬ taˆ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la k'oˆ piˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve, Aˍshaˆtaˍrehˆ g'uiˬsha oˉ k'oˍ pui, Baˍlaˆ g'uiˬsha oˉ k'oˍ pui hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon Saˍmo-eˍlaˆ geh laˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇtuꞈ nyi hpaˍ caˬ hoˆ la leh bawˆ a te ve teˇ yanˇ htaˇ, bon ciˉ lawˬ laˇ-oˬ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ciˉ k'oˆ laˇ k'oˆ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Saˍmo-eˍlaˆ chi yawˬ ehˉ teˇ hkeh yuˬ leh tuˉ taˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ a htaˇ, G'uiˬsha chi laꞈ haˉ ga piˇ mvuhˇ naw ma lo mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ cehˉ te mvuhˇ htehˆ keu a laˇ leh, Hpiˇliˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ mvuhˇ htehˆ pehˍ leh hpaw e peuˬ ve, kawˆ hpaw e peuˬ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui yaꞈ nyi, G'uiˬsha yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, Eˇbaˍneˍzaˍ tehꞈ meh piˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ pa taw g'a tuˬ g'a hkanˍ chehˇ laˇ. Taˇ dawˇ haꞈ, venˇbaˆ haˉ dawˇ hpfuhˆ, G'uiˬsha geh haˉ lawˬ hkawˇ, G'uiˬsha geh bon haˉ lawˬ. Maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ sheˍ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha shawˍ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ shawˍ ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ, chaw yaˇ lehˬ awˬ yanˇ leh ve cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ pon teh taˍ ve awˬ yanˇ leh ve kaꞈ cawˬ ve hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve k'oˆ chi leh ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law chehˇ tuˬ, g'aˇ va chehˇ tuˬ, yawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ tuˬ, a yeˇ uiˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha ga piˇ ve laꞈ sheh k'oˆ ve chi hk'awꞈ nawˉ maˇ leh ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ piˇ ve lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha hk'awꞈ nawˉ maˇ leh puiˉ chi pa taw, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh haˆ jiˇ k'awꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, a shu naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh laˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ci caˬ hu caˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te htawˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ sheˍ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ piˇ laˇ sheˍ, chehˇ kuiˬ mvuh kuiˬ piˇ laˇ sheˍ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ piˇ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ pon sheh k'ai laˇ ve hk'a suh teˇ nyi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na laˇ. Venˇbaˆ te yaꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ htaˇ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ. Dawˇ haˍ chehˇ ve chaw htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ. Chehˇ kuiˬ mvuh kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ laˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha gu na laˇ ve hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo yehˬ k'a awˬ lawn yaˇ law duˬ law hpu law shi law htaꞈ caˉ daꞈ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a piˇ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htaꞈ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve awˬ bon leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ shaw henˇ ve jawˬ ve leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ sha ve na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi awˬ pon yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e yaꞈ yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheh k'ai laˇ awˬ bon naꞈ laˇ. G'a hpuˇ g'a mawˬ ve g'a tawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ hk'a daꞈ g'a tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ, shawˉ pawˍ bon nyi shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a te ve teˇ ceuˬ le htaꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ve hk'aw leh gu taˍ hehnˇ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htawˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ ve nyi ma cawˬ ve hk'e, yaꞈ k'aw hk'aw lo nawˬ ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ ve cawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ hpehꞈ chehˇ leh, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'e-oˬ, nawˬ htaꞈ hk'a suh k'ai yaw k'ai tuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ve maˇ k'oˆ, k'ai tuˬ ve yoˬ, k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ mvuhˇ miˬ kaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, nawˬ hk'a suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai yoˬ. Haˍ ve maˇ k'oˆ, shaˍ ve maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ ngaˬ geh chehˇ sheˍ. Dawˇ haˍ tuˬ ve ngaˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la htawˇ, dawˇ sha tuˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ geh lo biˇ chehˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw cawˬ, ngaˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ shiˍ a ve yoˬ. Hk'e-oˬ, nawˬ htaꞈ hk'a suh k'ai yaw k'ai tuˬ ve yoˬ. Haˍ ve maˇ k'oˆ, k'ai tuˬ ve yoˬ, k'ai tuˬ ve